¿Está usted listo? Atención. Ah, no te puedo creer. La puta madre que lo reparió. ¿Está usted listo? Atención. ¿Está usted listo? Atención. Fue bueno ese. También fue bueno ese. ¿Está usted listo? Atención. Atención. ¡Vamos! Y finalizó. Ahora vacía Correa Martín con la punta.
listo? Atención. ¿Está listo? Atención. Juan.